Salvete omnes, carissimi sodales, nunc caralibus sum in Sardinia et ut vos ipsi aspicitis ante me habemus ruinas reliquias amphitheatri romani. Sed propter quod hoc erat amphitheatrum, non tantum theatrum. Sed prius de dominatur romano in Sardinia, verba facere velim, quam de historia amfiteatri loquar. Nam Romani, primo bello punico confecto, postquam Cartaginienses pugna apud egatas profigaverunt, anno duecentesimo quadragesimo primo ante Christum natum, imperium et Sicilia et Sardinia obtinuerunt atque igitur insula potiti sunt. Et cum Romani huc venissent non tantum hoc amphitheatrum verum etiam alia edificia arte romana moriti sunt, struxerunt. Ecce hoc amphitheatrum bene secondo secolo ante Christum natum in Republice Annis edificatum est, sed ut aspicitis tantum suggesta supersunt, suggestaque nuper maximo lime labore refecta sunt. Hic enim varia ludorum genera ad parabantur quae populum delectarent, vulgus enim huc conveniebat, et primum venationes aspicere poterat deinde supplicia quibus sontes, quibus ad mortem damnati puniebantur, et tandem quod potissimum cives delectabat pugnas gladiatorias, sanguis enim valde Romanos iuvabat, ut scimus. Quare carissimi, nunc spero anche pelliculam, anche teniolam vos iuvare pos, et maximo cum gaudio ex hoc amphitheatro et ex caralibus saluto atque amplector. Optime valete!